Сәлем, достар, қалайсыңдар? Бүгін бізде челлендж басталды 24 сағат. Короче, сағат айтайын ба, қазір неше? В общем, ерте шығамыз деген адамдар 7-ден 20 минут кетті. Ал, бісміллә деп жолға шықтық. Вообще, артын бәрі төсек. Сосын рум тур жасайтын болам, қазір кішкене жүргеннен кейін. Әлі талғардан шыққан жоқпыз, енді шығамыз, заправкада тұрмыз. Қыздар, бізбен бірге болыңыздар. Челленджімізді бастаймыз. Заправкада тұрмыз, қазір бензинді. Короче, мынау шешкізіп аламыз. Сосын ерте жолға шығамыз. Бүгін күн бізде Алматыда күшті ыстық болып тұр, ал Семейде жаңа ғана звонады. В общем, суық екен, куртка алып келіңдер деп қоймай жатыр, короче. Не деген Семей, сен сондайсың, не сен суықсың. Алматы секілді жып-жылы ыстық болу керек қой. Әлі отырмыз, шыққан жоқпыз. В общем, 24 сағат машинада болайын деп тұрмыз, оқыстар. Қыздар, біз Қапчағайға келдік, күшті Қапчағай. Неше түрлі казинолар. Қыздардың қарын ашты, сағат уже таңертеңгі 9. Бұлар өткен баған түкте жеген жоқ қой шыққан кезде. Анжақта мен балам отыр, үстінде жесіп саша. Мынандай круассан жеп отыр, пока что қазір мен семішке шағам. Мен жерде тамақтарды біраздан жейміз, иә? Ас болсынан, мына жақта орамалмен жауып қойдық, өйткені күн бізде ыстық болып тұр. Күн түсіп тұр, в общем. Мен мынаны шығатын боламын. Сағат 10-дан 20 минут кетті. Мына үшеу әлі жаңа бірді кеше қалды екен. Біз 10:20-да талдықорғанға келдік. Ура, талдықорған. Кім талдықорғаннан? Машинадан шығып кеттік, заправка, короче, андайға келдік, короче. Андайға білесіңдер ғой, дәретханаға келдік. Заправканың ішінде, бірақ бар ма, ішінде жоқ па? Бар сүрекке жеңіл бар ма? Қай жақта? Ол жақта жоқ, Абдыраш. Мына жерде шашлықтың көмірлері толып тұр. Жүр деймін, ішінде. Заправкадан бірнеше алайық. Ішінде, Абдыраш, қайда бара жатсың? Іші тыңдамай. Бар ма? Мына Абдыраш біледі екен. Бұрында да осы жаққа келеді. Жоқ, бұл басқа жер. Туалеттері іші күшті екен. Мына жерге еще баланың несін ауыстыратын бәрі бар. Күшті болып қалды, салқын сумен мойнымыз шайып, чуть қатты сықылып кетті бар. Диванның бағасында. Қайсы? Жоқ, өйтіп тұрмайсың, қолыңды қоясың астына. Колхоз. Жақындатсай? Әне? Колхоз. Оны істемейсің, міне. Мынау ақпайды екен, міне. Міне. Қатырасың, е? Колхоз қабірлен. Не дейді? Қойшы, оны заправка де алатын бәрін, біздің мен алып алам. Мен сөйтіп айтатындарын білемін ғой. Бәрі бар, так что түкте алуын қажет жоқ. Екінші партия Кәусарды алып келдім. Кәусар ұйықтап қалған ғой, ұйқыдан тұрғызып алдым. Қазір кішкене бетін суық сумен жуып, сосын бірден келерін берем, чайларын берем. Чай термосқа құйып алғанмын. Короче, қыздар, бізде перекус. Тауық, манты, мына жерде лепешка, помидор, огурцы. Қазір колбаса турайын. Қарындар уже ашып қалды, ұйқыдан тұрды. Адырар, сен түрің не болып кеткен? Қасарында көзі сұқ кеткен. Манты жеп жатыр. Тауықтан жеңдер. Ас болсын ал бізге. Колбасаны турайын. Массаж сауна, короче, скажи. Ну, кайф, кайф. Кайф, кайф. Это,
бізге тоқтадық намаз оқылған. О, мына сәне жүрген. Дейде баңы білін. Есіңді ашып қойса, таза. Ашып қой, таза ба кірсін, шашты қара. Ой, айранды іше бермен деш болды. Что есть поесть? Блин, конечно. Бәрні да, ет жоқ қара. Қысадан, машинада түсіватыр нағыздар. Короче, нандай кафе, мешіттің қасында. Қаз папа екеміз кофе шығамыз. Мына жерде трасса. Киіп алдыңдар, шай киіп алдыңдар ма артымыздан? Аңдып. А? Не келдіңдер? Мынау да қалыспа келді. Есікті ашып кеткендер ме еще? Ана шығысып кетті. Жай далада жүрсіндерсіндер. Достар, біз мында мороженое алдық. Жолда магазин бар екен. И мамалар кофе ішіп отыр. Біз ыстықта мынандай бір ностальгийный мороженое алдық. Үстінде не тұр екен. Андай қабы отырады ғой, сондай алдық. Прям ностальгийный дәм ғой. Короче, достар, мамалар осы кафе деген магазинге кіріп кетті. Ал біз болсақ осындай мороженое алдық. 200 теңгеге. И мамалар кофе ішуге кетті. И біз күтіп отырмыз. Да, мина брэш. Вот. Сағат 2:30 болды. Ұйқыдан тұрдыңдар ма? Кәусар ұйқыдан тұрды. Амина тұрып тұрып қарным ашты деп жатыр. Бағана бірақ 11:00 жегенбіз тамақ. А? Мен жүзе кеттім. Су ішесің ба? Иә. Абдыраш ұйықтаған жоқ, жаңа көрдіңдер ғой, зомби болып қатып қалды. В общем, біз үш арала кетіп қалдық. Тереземізді қараңыздар, вообще курс. Үстіден шығып вообще очень топ. Үш аралға келді. Сенза. Қасар шашын бүтші налар қары қысатыр шығалмай. Қасардың шашы үйіппа, түйіппа. Мына жерде мынандай кафесі бар екен, асханасы бар екен. Алдына қайтқанда біз соққанбыз негізі. Тамақтары керемет емес, іші абсурд емес. Жүр, туалет мынаның артында. Жүр, қасар, Амина қайда? Ами! Саштара. Мам, орыс ма? Жоқ, ар жағында ғой. Мынау кафесі ғой. Мынау кафесі. Жоқ, біз бұрында барғанбыз. Иә. Бұрында иттер қаптап жүрді, білесің ба? Ойланау, еркелеп жатып алды. Ой, қиырғың қара еркелеп жатыр. Аяғыңды арасаң. Соны айттым. Ей, Амина болды, қатты барма. Да, анауың әші еркелеп жатыр ғой, қарасыңдаршы, қиырғың бұлған. Кеттік жүріңдер. Мен аяғымда резиновый шлепка. Түрлеріміз бәрі шаша кеткен, ісіп кеткен. Мынау столовый қазақта. Бірақ адам жоқ. Мені қарай көресің. Маркет. Папа намаз оқиын екен. А только асықтырады. Жүр. А? Thank you.
жевати хотів. Мене шиє, от, де ми прям оцки, оцки. Тоб за його ж дітін халдах, потім уже самі не гелемеш. Демда. Қыздар, саат 5:30 болды, біз аягөзге келдік. Аягөзге өтіп бара жатырмыздар. Короче, біз семейге жақындадық. Алла бұйыртса, мына жақсы еді. Қанша сағат жүреміз? Суық, е? Иә. Бірақ сағат жүреміз ғой. Ошын 40 минутта жүреміз, Алла бұйыртса. Қыздар, видеоның соңына дейін көргендеріңе рахмет. Если семейде влогтар қызықты болса, салыңызшы, жалғастырыңызшы деген комментарий күтемін. Лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаймыз, қыздар. Пока-пока. Түріміздің бәрі бітті. Уже шаршағансыз. Пока-пока.